Haimena je tingchua ma i zai haimena je kelum de lei. Namai hebaikeu hezie mengeu bamai tingchua kedeirei nsa Zeme kuak gene paulia gai ra de lei. North East State Assam, Dima Hasao District ge anui Zeme ram Ndunglo kelo du ze, ziemmena gekieme ne pebâm yibe ziegene district lungge satei ze bam de lei. Zai chi runne mak ze, Ndunglo kelo ze mbeikanruime hangge zaine pebâm yibe pieruame hangge ze pebâm yi gaksangbe bam lei. Chipau luigum ze, nzenai hebaikeu hezie medai sum mai ge Diamlai Constituency DHAC Executive Member EM Saibe Ramgalungbe Zeme ne area lungge dichu nto chube development ta ramme leine ze tewgaibe gu letpatbe ta inauguration program ze Ndunglo Nchuitum gene bam de lei ze kacheu de lei. Zai chige hesang di ze DHAC Chief Executive Member CEM Debolal Gorlosa, District BJP President Don Painon, zaine pekangme ramme official melam gene lei ze wang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chi Diamlai Constituency ge Executive Member EM Saibe Ramgalungbe Zeme ne dichu nto chube ta development misongga ze tewgaibe letpatbe ta inauguration program ge ziemmena publicme wang gaibe mina changna riagum ze du wang gai lei ze du kacheu de lei. Zai chi heru bambe ge DHAC CEM Debolal Gorlosa ne haimena suage railangbe tew ze pesuiyibe sam salia gai, zaine Diamlai Constituency Area Executive Member EM Saibe Ramgalungbe Zeme ne aigum ze Diamlai Constituency ge dichu nto chube development mata ramme misongga ze tewgaibe ngaupatbe lam ge du pesuiyibe sam salia gai de lei. Zai chi runne mak ze chige wangkanduime haimename suage du Diamlai Constituency Area Executive Member EM Saibe Ramgalungbe Zeme ze du teichu gai dai lau dezaine Diamlai Constituency ge dichu nto chube development ta ramme ze tew ndo ze bam gu lei ze CEM DHAC gu Debolal Gorlosa ne haimena suage saba gai de lei ze kacheu lei. Zaine North East State Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakbuakbe patbe lam gene, ndanai tingkakge ngkime leisiname mina hangna, mpuimi mina hangkat zaine mpeumi mina hangkat ze helui chî makme ne deichat nibe lam gene CBIme nai NIAme ne tribal Kuki Zo hezatme je nimnibe ziegene lu gai lak ze protest tew ze Indigenous Tribal Leader Forum, ITLFme ne tribal Kuki hezatme kiebe bam Churachandpur benai Kangpokpi District ge total shutdown tewbe ze tattibe dam mai hegî ge le dai de lei ze kacheu de lei. Zai chige ITLFme ne district kena ge total shutdown tewbe ze ngkime leisiname mina hangna ze helui chî makme ne deichat nibe lam gene NIAme nai CBIme ne Kukime je nimnibe ziegene lei ze kacheu de lei. Zai chige ITLFme ne total shutdown tew ze protest tewbe hige Indiaram ge pesuitewme je tribal Kuki hezatme je NIAme nai CBIme ne nimnime je du nchat kak hedai ze teset lungge mpat kai de ra hangge du kie ze demand tew de lei. Mpat kai mak lei dizai na nzenai hebaikeu hezie medai sum mai ge du total shutdown tew ze protest ze tew dai gu lei ze du penui ne penui gu statement ge acheu de lei. Kagene protest ze zaine total shutdown ze tew dai sua mak lau de lei. Zaine North East State Nagaland ge Nagaland Police mpuimi ramme IRB Mahila Bandme bau henai kum tingkum kum 2023 Indiaram gu reality show kedibe India Got Talent Season 10 ge kahelitbe tattibe ntak mai ge heleu tewlia kakedaibe gene chuna top 10 ge hangchang de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu reality show kedibe henai kum tingkum kum 2023 India Got Talent Season 10 ge Nagaland Police mpuimi ramme IRB Mahila Bandme bau ze kahelitbe ge heleu tewmi sang ze penui je pieme judgesme ne lei ze nchâ ze dui ndu hang ze bambe luigum ze Golden Buzzer ze du lochum ngau chang de lei ze kacheu de lei. Zaine peling sing ze ai Nagaland Police mpuimi ramme IRB Mahila Band ge ze pelane members mina hangkereu ze kena kau lei ze kacheu de lei. Kagene mina hangchumme bau za penui dagene daulak ti ze India Got Talent ge helit ra hangge kezaulak ti de lei ze du kacheu lei. Zaine Indiaram Sikkim State ge nzenai hebaikeu hezie medai sum mai ge tingrui nchi sang ze rui ze Teesta nggeuki hedui ntua hang Lhonak Lake ge Chungthang Dam hedui dangnambe gene loka gene nnum makbe gene dui lo pranchi ze lokeube gene Indian Army sipaime gu gari ge deitau gai ze Indian Army sipaime mina hangkai ze kechumme chuna tat kai dibe bam chi ta di ze la lei ze kacheu de lei. Zai chi Chungthang Dam hedui dangnambe gene loka gene nnum makbe gene hedui lo pranchi ze lokeube gene hedui ntua hang dibe ze feet 15 zaine ngkai riâ ntua hangchang de lei ze kacheu de lei. Zai chi kakleube pat ze Chungthang Dam hedui dangnambe gene hedui lokat gene lo peranchi ze lokeube bam ze North West Sikkim ge lei ze kacheu de lei. Zai chige kakleube patbe ze nzenai sum mai tingna nchat 12 ze minute 40 aigum hi ge lei. Zai North West Sikkim ge hedui lo peranchi ze lokeube gene mina hangna ze du chai di de lei ze du kacheu de lei. Zai ai kakleube patbe lam gene Sikkim State gu Education Department ne government gu zaine private gu school leisiki leine ze hebaikeu hezie 8 riâ kechangbe Pakyong, Gangtok, Namchi zaine Mangan District ge ze bun ra hangge kamkeu gai de lei ze du kacheu lei. Zaine North East State Manipur, Churachandpur District gene tew ze kamneube mero drugs zuabe kau zaine supply tewbe kau Assam Policeme ne tettibe kam mai ge Nagaon District gene nimnibe peube zi Ramai KG Hopingson kacheube peu ze tingkum 20 kebang ge hetu rambe ki ne bang ra hangge kamkeu gai zaine kecharangkâng lakna nzua ra hangge du kamkeu gai de lei ze kacheu de lei, ai narco criminal case lam gene. Zai Ramai KG Hopingson ze Assam ge runne ai drugs tew ze kamneube mero zua ze supply tewbe mak ze North East State pebâm kecham cham Manipur zaine Mizoram, Nagaland ge du zua ze supply tew ku lei ze kacheu de lei, zaine most wanted criminal beting ketieme ne Assam gene zaine Manipur, Mizoram, Nagaland gene nîm ra hangge peu ze bambe peu lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram school leisiname mpeumi gu mipî ne nsui ze nta kahelitbe henai kum tingkum kum 2023, lo 62 editions of the Subroto Cup Inter School International Football Tournament for Sub Junior U14 nta helit ra hangge kaklangbe ge penui tingkum gene daulak lei ze nta daulak lei ze Nagaland zaine Indiaram pebâm kecham cham gene team 14me za disqualify tew ni de lei ze kacheu de lei. Zai ai school leisiname rahangme gu mipî ne nsui ze nta kahelitbe Subroto Cup Inter School International Football Tournament ge nta ra hangge ze penui tingkum 14 gene pelungme bamme du runne lu lei ze kacheu de lei. Kagene Nagaland ge tingkum 14 gene panrei kau bam dibe ziegene team lui ze disqualify nta daulakbe hangge tew gai ni de lei ze kacheu de lei. Zaine China Guangzhou City ge henai kum tingkum kum 2023 Asian Game nta tat ze bambe nzenai hebaikeu zie 4 sum mai ge hezie 11 chang de lei. Zai China Guangzhou City ge henai kum tingkum kum 2023 gu Asian Game kantabe be ze kecham chambe nta tat ze bambe ge chuna duiwang ngkie langbe zaine medal hetu hi duiwang dibe Chiname ne chuna 171 gold ge silver ge 94, bronze ge 51 pelane medal hetu hi duiwang dibe ze 316, Japanme ne gold ge 37, silver ge 51, zaine bronze ge 59 pelane 147, zaine Republic of Koreame ne gold ge 33, silver ge 45, zaine bronze ge 70 pelane 148, Indiame ne gold ge 18, silver ge 31, zaine bronze ge 32 pelane 81, Uzbekistanme ne gold ge 16, silver ge 16, zaine bronze ge 22 pelane 54, zaine Chinese Taipeime ne gold ge 12, silver ge 14, zaine bronze ge 20 pelane 46, zaine Thailandme ne gold ge 10, silver ge 12, bronze ge 24, 46, North Koreame ne gold ge 9, silver ge 11, zaine bronze ge 8 pelane 28, Bruneime ne gold ge 9, silver ge 1, zaine bronze ge 5 pelane 15, zai China Guangzhou City ge henai kum tingkum kum 2023 Asian Game kantabe be ze kecham chambe nta tat ze bambe ge Chiname ne medal hetu hi ze chuna riachangge duiwang kie lang ze lamui zaine Indiame ze pa medaibe ge lamui lei. Aigene namai hebaikeu hezie 5 bamai tingchua kedeirei nsapaube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.